Halo guys, selamat pagi. Ini pagi hari ya guys ya. Di hari Minggu ini, Minggu pagi. Biasanya hari Minggu libur, kita hari ini main. Mau pasang stiker digital printing di truk dam Dina. Dina ya guys ya, truk dam Dina. Ini yang sebelum kita pasang ini kayak gini, nanti kita lihat hasil akhir setelah pemasangan ya guys.
subscribe.